Charli tu. Dorsing Ronghang akthui! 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 Dorsing Ronghang akthui! Dorsing Ronghang akthui! Dorsing Ronghang chokchelo! Dorsing Ronghang hoihelo! Dorsing Ronghang hai hai! Dorsing Ronghang chokchelo! Dorsing Ronghang hoihelo! Dorsing Ronghang Karbi lima. Dorsing Ronghang Karbi lima. Dorsing Ronghang manmelo. Manmelo, manmelo. Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang along Karbi avi ave. Ave, ave. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hai, hai. Hai, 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 hai. MLA Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. MLA Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Lapen pini arnisi adong laso chesong pen Dorsing Ronghang kehai ta itum ladak laso kalili kalanglang ningjedet pen pini hetjong tame BJP atum ahin pen press meet call pu lasi nelitum ahin pen abangke BJP angkang pima nelitum pu ingtungte. Sitame pini alanglitum pini dak press meet kangni pulotangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai lapen Salabor Bey kehai lapen Sarthe Kramsa kehai alanglitum pen chenglok ari sangho atum pini penang bang phothro atum pini press meet call lo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP a-party pen de alam seven aphrang pulote Karbi si aphrang lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo pini ta alangli areng ahu keso ave abang pu. Pini party tangka maha ajakong party atomon kilung ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi phulun pholan, ka-acting ma areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi Anglong le kenang kechida hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang hala ta ka drama ma. Komat abang pusi pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kacharna bare tengkang tung abang dolo. Tame non apor abangke itum pini Karbi atum kangri kangkrang patherong, arong aje patherong, pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklai vet kedo nangji apot pini arjap thekthe. Hala itum kechokche kalima. Arnisi hetjong itum kehang kasalang Karbi atum ning isivet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar ingno jongsi isi bak ta chekok ke pulotangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulotangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lasonthot pini Karbi atum katherak nang. Iman apeng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abonglo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat Karbi si pini karjap abang do. Karjap abang kedo aphan ta pini ingcham puthurong pini komatsi kedo lang. Karjap abang kedo abang aphan ta jongsi komat kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini ani hu kachiri pu jongsi puthurong pini komat labangso akhei pen karjapji abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi longthek lang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Haladak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongsi halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum than thek punde kachesong pini maning tonkok ilitum. Thedoi ma lapuson alongle. Lapuson alongri longthek lang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ka-drama ta pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kehut alangtum pangcham et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amek ri meklang kibu nang apor ta alangli khei isi jan apor ta chijinso thekthe, chelang thekthe. Lapen anparta me alanglitum abang pulo, Eviction aphan pini klem bom, keklem bomlo ke, chingvai bomlo ke, sub judice lang ke pu. Sub judice pu ke nelitum chinilo. Law and order High Court along a-case ke nelitum ta kaprek kaprek ke thedung thedung a-case ta chedan bomlo, nelitum sub judice pu pi aphan masi pu ma ke chini nelitum ta. Tame nelitum la-an arni kehang kasar lang kopilo. Sub judice pusitame council pen keklem un ason an mang klemnoi. Pini jongsi dak aron ri pen jongsi alangtum eviction notice ta pi-etlo pulo tangte alanglitum dak trading license pipo lang thanthedet ke. Illegal encroachers pulo tangte, encroacher pu jongsi putangdet pulo tangte pini kosonsi voter list along amen dobom lang. Ingthan pen noi, lake council atum lake chepharang un ke. Pini dak longle seize noi, longle ke-seize ta pini biri kangkai pu non ta ko-an angdeng dongle hara te atum thala bang ra theklongle lang pen biri kangkai ta koson rokom kangkai pon hala ta itum memek himen theklongle lang. To hala bang deng deng silo. Pini sub judice, rat chari alam ala ali aphansi alangtum klem bor-idet pu. Pini labangso angdeng along nelitum kachesong, labangso along keklem abang alangtum sub judice, sub judice pu. Tangte hala Uttar Borbil ke hala ke pini ke sub judice kalilo hala ke. Uttar Borbil along bang hala dak ke sub judice kalipinlo tangte pini pi apotsi council atum pen pini hala eviction klem ahedet ko. Hala VGR, PGR abang ke Phelangpi lo. Hala VGR along pilo people pini klem ahedet ke. Pini dak Phelangpi non nelitum press meet kedo kangni bom adim ta ladak ta dak Dera hem along le dak cheraidet pini kopi pulo eviction klem ahedet ke. Phelangpi along ladak girls school along le nong akangpi pen chiri ingkoi thomkep do along le pini pi apotsi labangso girls school along le ta pini eviction klem ahedet. Pini dak departmental an along le ke-ong kedo pini pi pulo klem ahedet ke. Pini Uttar Borbil along pini VGR along le along hadak ta bang asuri asuri armung haladak kedo pini dak eviction keklem helo piklamlo. Dorsing Ronghang akehai abang ke alangli haladak chulom ke eviction klempo pu chorolo ning aronglo alangliphan, alangli inut assembly along karjap abang pini hadak le ningje noi the pusitame longle keraiji aphan ke alangli alamse ase chepat dolo bang atum ning thelo. Sitame hala pen anpar tame pini hala Uttar Borbil along chu abang ke alangli eviction klempo pusi kaningje ta non abang Uttar Borbil along alangli abang ke foundation stone abang si hadak keledam. Hem kaparjap scheme si hadak keron damthu hala abang eviction keklemji angthek lo ma. Lasi BJP along keklem atum angton aphan pupe la inut banghini vet kacheklang rokrak atum ta nanglitum ta Karbi jong hele nangli aning chir, jong hele nangli pok along nanglitum an kangchir do, nangli somar sumar chehangjo, tangka kangchir, tangka rakhi le do pusitame Karbi aman an ke asapso chekhang tha. Karbi alongle, Karbi avi, Karbi aphik lapen Karbi arahi lapen nangbang along ta Karbi avi si kedo, Karbi karbak aso vet ke asapso vet an ke Karbi aman abang chepado tha, chekhang tha lapen kacherai aphan matha tha. Halaso alam itum kaita chesik ding lapen High Power Committee alam hang hanglem pen. High Power Committee ke pini ke High Power Committee kali. Hala ke advisory isi board pusi itum puji. Jongsi High Power Committee pute specific isi decision making authority kedo, isi special isi a-cell aphansi itum puji. Hadak stakeholder atum, senior officials atum, hadak penang an chirklong chirklong atum si pini alanglitum jadang ding ta separate isi independent body bikok aphansi High Power Committee pu itum puji. Pini organization pangrum pak ma itum High Power Committee pu pune ke itum. Pini organization pangrum petlo pini High Power Committee pen pini kopilo keklem ke. High Power Committee keklem ke lake aphong aphong pon ningje piklo lake okdai akehai Tuliram Ronghang kachepajokji abidi lapen kacheraiji isi abidi chot. Halaso High Power Committee kekoi-iji aphan abidi chot pu abangsi itum kaita pulemdet lapen High Power Committee abang ke akedo nangji kenangsot ave. Advisory pini jongsi High Power Committee kedo nangji kenangsot kopilo pini jongsi special cell kali independent body ta selamle pulo tangte pini haladak ke komatlo chari ke pini akehai Tuliram Ronghang si chariji. Halason thakthak pulote pini council along jongsi pini department a-cell do-et pulote eviction cell do, secretary do, pen chenglok angton atum jongsi do-et puni department atum cheklem repo. Pini ke nangli High Power Committee along members pekpon kokpo, nang office along loi pak nangli lang un longle, office along chejokdun ta un-e, apotsi pini itum High Power Committee along vangno. High Power Committee atum kedamne akenang avelo eviction klem ta do alam jutkok pu ladaksi. Halaso apotsi pini council kachari atum ta pini Karbi saise labang ta ning thelo. Council kachari atum pini EM, MLA pen chenglok, SK pen chenglok, Mondol pen chenglok, ARO pen chenglok angton ta pini Karbi saise lo sitame pini ke halabangso Karbi aise pu chipubom tame elongle phelang abang ke bang aphan lok si kachipi. Hala helo ma Karbi kachingri angthek ke. Halaso apotsi chipenrem nangkok, chejong nangkok, Karbi atum kechokche chepakeng nangkok, chikubir nangkok pu ningje nangkok. Halabang lo jasemet pet abang. Dorsing Ronghang inut MLA. Alangli lasonsi kipulo je, Diphu along sandal lapen keng-o pen aphu kachetheng, sandal alek kachevek, alangtum ke ingcham lapen anihu kachiri apotsi sandal alek cheveklo lapen ke aphu abang pusitame chethenglo pusi pulo. La-an chot ta kalisi, lahai amonit atum le netum aphan council election nangkepahai kali. Latum le Karbi akhei aphan kelangji, kachari thekji atum kali. Latum ke Karbi ahotur pusi pulo latum. Latum henlo Karbi ahotur, Karbi aphan kethakji atumsi pini lason khei apharman, longri apharman kachesong, kachepaklang tap chot. Lapusonsi nangkarbok ponlo Dorsing Ronghang. Pulotangte neli Dorsing Ronghang aphan lasonsi kipu kangtung je Dorsing Ronghang komatlo. Lapen Ronghang akur kachetok long kopi apotlo. Netum kachetherak pensi laso arni ke emahang sandal pen tame chethenglo, alek pusitame che-ilo. Kache-i nangkok athe abangke pini nelitum aphan Karbi Anglong lake Karbi akhei aphan pusi pulo, mate inglong aso aphan pusi pulo. Puvoiphit sitame pini ilitum dak rengdok rengni pen dolongle, ilitum jakong chiharjak longle, halaso ilitum Karbi atumsi CEM, EM mane ra phita ilitum ajakong avedet apotsi ilitum chetherak kachijinso pen lapuson angdeng pusitame deng nangkoklo. Lapen Dorsing Ronghang si ahokpet ke ingcham mate anihu kachirilo. La-an chot ta kalisi pini ilitum Karbi atum katherak nang. Jasemet alang Dorsing Ronghang si katherak nangji vek abanglo. Athema alangsi dak Karbi Anglong mate PGR, VGR alongle angtan pen kevang akeche kebe aso aphan tharle nangji pu alanglisi assembly along kaningje kipudun nangji kachesong nangji abanglo. Puvoiphit sitame pini labangso angtan pen kevang akeche kebe aso atum aphan ladak PGR, VGR alongle pen tharle nangji mate plung nangji pu akachesong amek arvak arvak avi aphik kipu atum aphansi alangli ingcham mate anihu kachiri pu nangkarbok pon. Lasi nelitum ning dukpik lapen pinremlo Dorsing Ronghang MLA alangli Karbi akhei aphan kelang kanghon kajinso nangji abangsi pini lapuson amethang akhei aphan kachipinrem kangton kachesorsa. Lasi lalo neli pu ingtung, Dorsing Ronghang akhi ma la Karbi Anglong? Ha? Dorsing Ronghang alongle ma la Karbi Anglong? Pini Dorsing Ronghang ladak party amen pen, dhorom amen pen kachepathe ladak. Dorsing Ronghang akhi kali Karbi Anglong ke. Pini Dorsing Ronghang le Karbi Anglong kekim kerang kali. Ladak Karbi Anglong alongle ke Karbi akhei ako pen Iru Semson Sing Ingti alanglitumsi ladak rengdok rengni pen nangkepadolong nonpu-an pusitame. Tame pini Dorsing Ronghang khei longri apharman kachesong atum aphan ingcham anihu kachiri anparta latum henlo Karbi ahotur pusi nangningje. Karbi akhei aphan nangkethakdun pusi kaningje. Non malom public interaction along penang ana Karbi atum nangkachetodun nangkelangdun un-esi amuka Litsong Rongphar atum chelang, ove kimi atum chelang chelangsi ladak nangkethakdunji aphan lapuson bidi langno nangkeklemdun mate lapuson sandal alek chi-i keng-o pen aphu amahang chetheng pensi Karbi aphan kapalu kapalom pen nangkethakdunji aphan keklem. La-an chot ta kali, non malom MAC Cup laso kakhela kapathu along penang ana Karbi atum nangkachetodun dokok ajoine halahai nangkelangdun un-e, lahai nangkethekdun longsi latum nangkethakdunji abidi keklem. Khei apharman longri apharman kachesonglo pu nangpapu nang nangpajinso-dun nang pu pensi latum nangkethakdun abidi keklem. Lasi alangtum ke ingchamlo lapen anihu kachirilo pusi nelitum aphan nangkarbok pon. Lasi Dorsing Ronghang aphan pinremlo lapen Dorsing Ronghang pu amonit aphan Karbi Anglong MLA arpu amate anghoi kepek nangji a-ot avelo. Lapen alangli inut MLA pulo tangte a-ot adur ta mesen nangji pulo. Tame non abangke alangli komane komane so-arlo aphan mek langno no langno kachoklemji aphansi kabor-i mate lapuson tangka pen, sakuri pen, hor lahai pen kebai asaisi choklem rong. Lasi pinrem nangji lapuson a-ot langno no langno lapente a-ot adur keheno thektik Karbi pu nangkachikrongdun amonit aphan ke. Alangli rat aphan parnisi hetlang, rat ahongjai alongsi alangli ningje ponlo. Rat athengno si alangli keningje, kachesong atum reng-angjang kachesong. Lapen kedamtang Diphu along sandal alek pen kachi-i pu, alanglitum kachesong atum ke ingcham pusi pulo. Nelitum ke, netum ta Karbi helo. Itum la-an ke nangpupedet nangji, inut alangli ta arpu kethedung, inut MLA set. Labang alangli ta isi aman chibi nangji pusi neli matha dam. Athe alangli la-an ningjejedet, inut Karbi atum aphan kachesong apinpo atum masi lason kaningje pulote kosonlo lake. Alangli ingcham pu abangke lake nelitum pen same pinremlo, alangli lason pupedet nangji pulo. Lapen itum kachesong nang ke aphoi aphoi chesong nang pi pulo, chesong nang ret ke. Nelitum rat atum akemang ta lahelo, dak pen ke Charali mate PGR alongle along pen ke eviction vek nangji pusi nelitum kipu. Sita pini arni eviction ji alam ke ningjeje pini arni ta. Dak keningje abangke fencing kangkaiji pu. Sita rat akemang halaso kachesong pen ta rat atum non pu ta rat atum ke eviction nangji pusi kipu. Sita alanglitum kopi pen kematha lone dak abang biri kangpaiji pu alamsi alanglitum pinchonglo. Biri kangpai ke la kopi aphanlo. Nelitum eviction si ketoi, biri pangpai le ketoi kali nelitum. Lasi alanglitum same munthi pameni, jongsi lake eviction si lang, eviction si bom pulote lake nelitum ke la-an si kachesong abang nelitum dengpon nangkokpo. Lapen alangli jongsi rat athengno, alangli la ingcham pu kipu apot diya chohanghe pulote nelitum ke chesong bompo lake, ingtontelo lake.